You said build your dreams to the stars above. But when you need someone true to love. Bueno, vamos a ser justos. Voy a grabar también de la computadora para que vean realmente lo que es algo que suena bien. Acá hay un Altec 846A con un valvular supuestamente armado con 300B. Esto suena bien. Así tienen que sonar las cuerdas del contrabajo al principio y las voces en estos momentos. Así tiene que sonar un equipo de audio. Y estamos escuchando de la computadora, como escuchamos los videos anteriores, de AirTag y de JBL. Les mando un abrazo. Esto suena bien. ¿Ok? Escúchenlo. Métanselo en la cabeza. Este sonido es natural y real.